Hairang Leirang Channelna mayamgidamakta puduna lakjari phungawari Kaithel Lairembina kappa Thaina mamangaida ningthau amagi manai amana thong sangduna leiringai ahing athengba michik mirau khol tadraba matamda Kaithel Lairembina imagi ibungo nungsidako nangdi hayengi numitta soidana siba tari Imana nangbu kanba ngamloidawre pamuidako haiduna yamna nungsina tengthana oiduna kappa tarami mahakna kapliba adu ngaihak taraba matungda khalli kanano karino asuk thengkhraba ahing asida asuk mathawai sokna kapliba asibu kari tawrabage macha kainaba yaurabra ai chattuna amukta mayenglurage asumna khaladuna nupa asina nupi aduna kapliba mafam adu tana lakli mahak mafam adu hek yaubaga Kaithel Lairembina makhong makhut sat tingthoklaga masamana ipha phaduna kaptuna leibadu ure maduda nupa asina hairami imana ahing asuk thengkhraba michik mirau khol tadraba matam masida thawai yamna nungaitana kapliba asibu kari tawrabage nupa asigi wa asi tabada Kaithel Lairembina khumlai ibungo imana kaplibasi atai amatagi natte ai asi Kaithel Lairembini imana kaplibagi maramdi aikhoigi leibak asigi ningthau asi hayengi numitki nongyai chapchana yamna mahu kallaba lilla mana chiktuna siragani aduna imana thawai nungaitana kaplibani wa asi tabada nupa aduna amuk hairei adudi ima iningthau asibu kanba sukngam ngamlaroidra maduda Kaithel Lairembina khumlai kanbadi ngamlaroi adubu ngamgadaba amadi lei nangna kaninglabadi ima take wafam asi kana amatada haidokpa yade nangna hek haidoklurabada nang hekta nung onduna leiragani karigumba nangna haidoktaba yadadana haidokpa tarabadi nangi thawaina ningthaugi leimada changduna nupa oina pokani angang aduna hek pokpaga nung onduna leiriba nangi nathakta angang adugi mangak adu kaklabadi angang adugi aduna nangonda hek tabaga nang soidana hingalakani adudi nang ningthau asi kaninglibra haina makha tana mangonda Kaithel Lairembina hanglaklami maduda nupa asina khumlami ima ai sijarabasu iningthau kanba ngamlagani hairabadi ai kari amatta chingnaba leite asumna hairakpa asida Kaithel Lairembina hairei fare ima taklagi nang munna tawko hayeng ahing nongya yaurakpada nangna nangi nakhutta thangsang ama pairaga ningthauna tumliba kaagi manungda ngaiduna leiro aduda lil achauba ama ningthau tamna lakani lil aduna thongjin hek lanchilakpada nangna thangsang aduna matup taret thokna kakkadabani adudagi matupsing adu ona taina tawraga ningthaugi konunggi turi tafamda phumgadabani adu loiraga nangna ningthaugi manakta changduna yengbada ningthaugi maraibakta kakkhriba lil adugi I khara tairamgani leiriba I adu nangi naraina sat ahumlak lekthokadabani adu lekhaudragadi ningthau asi soidana sigani asumna taklamlaga Kaithel Lairembi adu mafam khangdana mangkhri thongsangba nupa asina konung lomda laktuna nonganba ngaiduna leikri nongsu khara ngalakli adudagidi mahakna numit taba amuk ngaiduna leikri asumna matam mathang haukhiduna numit tasilakli numidang oiraklabada chak ising chanaraga ningthau amasung miyam pumnamak loina tumnakhri adudagidi nupa asina ahing nongya yausilaklaba matamda makhutta thangsang ama paiduna ningthaugi tumliba ka adugi manungda lil adu lakpa ngaiduna leikri asumna tawringai tanja asida lil asisu pungpham chapchana ahing nongya yaurakpada ningthau tamna chikkadabagi lakli lil asina thongjin hek lanchilakpada nupa adu hatnaba sem sari Kaithel Lairembina taklamba matung inna lil adu matup taret thokna kaktuna hatlaga
ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯏ ꯇꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ 3ꯂꯛ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯆꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯂꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯖꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯤꯖꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯜꯂꯨꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫